moments later. Hi. Hi Jotana guys. nam sogo ani Sanjana and Bhumika blog channel lo. Ke jotana phung kaham nrok bahai tongbai kha khayo jotana kaham na tongbai na hanoi. Tini hanya hai ang phai phi khan rok bai malai na nimbang deui ketal video tu boloi. Nrok nai tong di pai thak dora. Jeng tini kaisa chini parao ke puja nei tongo. Ken rok no funung nai tong di ani video no troyati ke.